El río ya lloraba cuando Lucía detuvo el coche junto al puente Viejo Ponto Beisa. Nosotros estamos a la pan esquina del primer gom. El aire olía a hierro húmedo y a jara machacada. Nadie debía responder a un llanto nocturno, pero la advertencia llegó tarde. Lucía recordó a su abuela murmurando proverbios que arañaban la memoria. Lucía dijo: no es real, solo viento en las cañas. El llanto se quebró en un sollozo que parecía pronunciar su nombre. La noche encogió la carretera y el agua arrastró restos de hojas como si fueran cartas, sin abrir. Lucía dijo: ¿hay alguien ahí? ¿Necesita ayuda? El eco devolvió su voz con un temblor que no era suyo. En la orilla, una silueta blanca no tocaba el suelo puntocado. Las ranas callaron de golpe, como si contuvieran la respiración. Lucía pensó en Diego dormido, en promesas que no debía romper. El sollozo se convirtió en un siseo antiguo y dulce. Lucía dijo: no te acerques, puedo llamar a emergencias. Lo irreversible ocurrió cuando inclinó la cabeza y escuchó la respuesta, una voz ajena dentro de su oído, que lloró por dos. Lucía condujo de regreso con los nudillos rígidos, y el llanto siguió adherido al cristal como un olor. La radio chisporroteó sin frecuencia y cada silencio tuvo filo. Lucía dijo: no mires atrás, solo avanza. La carretera parecía un pasillo sin fin, y las luces del tablero parpadearon como velas. El nombre de Diego cruzó su mente como un rezo mal pronunciado. Los faros cortaron un banco de niebla que guardaba sombras entre olivos. Lucía dijo: no te quiero aquí, no te quiero en mi casa. La voz del río respondió con un sollozo lejano dentro del espejo retrovisor. El pueblo dormía, pero los perros no ladraban. La abuela habría dejado sal en el alféizar y agua bendita en una taza. Lucía apretó el volante hasta que dolió la muñeca. El eco insistió como un hilo de agua que no se puede cerrar. Lucía dijo: no voy a escucharte. Y el cristal sudó por dentro como si la noche respirara con ella. La casa recibió a Lucía con silencio torcido. El marco de la puerta crujió como si recordara nombres antiguos. Diego dormía arriba, y su respiración marcaba una paz prestada. Lucía dijo: todo está bien, ya pasó. El sollozo no había pasado. Se escondía en las cañerías, en el desagüe del patio, en la pecera, sin peces. El reloj de pared saltó un minuto y luego lo devolvió. Lucía dejó el bolso sobre la mesa y el metal sonó hueco. Lucía dijo: abuela, dime que exagero. La foto de boda en la repisa dejó ver un brillo que no era luz. El piso frío levantó el vello de sus brazos. La casa era conocida, pero el aire era de otro tiempo. Lucía tocó la llave de la puerta, comprobó el cerrojo, y el sollozo pasó por debajo como agua fina. Lucía dijo: no cruces. El desagüe del patio empezó a gorgotear con un timbre infantil. Lucía encendió la luz y el patio se mostró mojado como un recuerdo reciente. Lucía dijo: no te acerques a mi hijo. El agua subió sin lluvia y dejó un círculo oscuro. Una canción rota caminó por los azulejos. Las macetas callaron su olor a tierra. Lucía sintió la mirada de alguien al nivel de sus talones. Un dedo frío rozó el borde de su sombra. Lucía dijo: ¿qué quieres cobrar? La respuesta fue el llanto breve de un bebé, seguido por un susurro que pidió nombre. La noche inclinó el patio hacia el desagüe. Lucía retrocedió hasta la puerta y la madera vibró bajo sus uñas. El aire trajo río y flores marchitas. El piso quedó húmedo donde no había pisadas. El espejo del pasillo vibró y devolvió una casa sin Lucía. La superficie parecía un río domesticado en vidrio. Lucía dijo: no mires. El sollozo empujó desde detrás del marco y pidió abrir. La abuela había hablado de no responder jamás al llamado junto al agua. Lucía sostuvo la mirada y falló en el segundo 3. Lucía dijo: ¿quién eres? Y la voz entró por los ojos y olió a Jacinto muerto. Un rostro de mujer, velado por cabello empapado, ocupó el pasillo que no tenía humedad. El espejo se empañó por dentro y escribió su apellido. Lucía dijo: no tengo nada tuyo. El pasillo se acortó como si alguien respirara por él.
Un hilo de agua bajó por la pared y con él entró la noche del río. El amanecer encontró a Lucía sentada en el borde de la cama, con el pulso en los oídos como un tambor ajeno. La casa respiraba hondo y lento, pero el llanto seguía pegado a las paredes. Lucía dijo: «No voy a romperme delante de él». En el pasillo, los pasos de Diego eran suaves como si aprendiera a no hacer ruido. La foto de la abuela miraba desde la repisa, con paciencia de piedra. Lucía recordó una noche de infancia con agua hasta los tobillos, y una voz que dijo que nunca respondiera al río. El sueño pesaba, pero la culpa más. Lucía dijo: «Fue un error escuchar». Bajo la piel, el eco repetía su nombre con una caricia áspera. Ponto. El día no trajo alivio, solo luz sobre las marcas del miedo. La cocina olía a pan tostado y a silencio. Lucía dijo: «No puedo fallar otra vez». El teléfono mostraba llamadas perdidas de Javier, y ella no supo si quería consuelo o pelea. La casa parecía más pequeña, como si alguien la doblara por las esquinas. El agua de la jarra vibró sin motivo y se calmó. Diego entró con un dibujo en la mano y la mirada grande como un tejado. Lucía sonrió con una grieta en el centro. Diego dijo: «Anoche oí a una señora cantar». La palabra se clavó como un alfiler, frío. Lucía dijo: «Las tuberías hacen conciertos cuando llueve». El niño señaló el desagüe pintado en su papel, y dos ojos casi no humanos. El vaso de leche dejó un aro perfecto en la mesa, un círculo de promesa, punto con día. Lucía dijo: «Hoy no iremos al río». Diego asintió como quien guarda un secreto que no entiende. El televisor murmuró noticias sin importancia, y la casa fingió normalidad. Lucía acarició el pelo de su hijo, y encontró humedad en la nuca. Diego dijo: «La señora preguntó por mi nombre». El aire perdió color. Lucía dijo: «Nunca le respondas, aunque te llame bajito». En el pasillo la sombra del perchero parecía llorar. La palabra nunca pesó como una piedra húmeda en la lengua. Lucía llamó a Javier cuando el sol ganó altura sin calentar. La voz de él salió segura y cansada. Javier dijo: «Solo fue la mente, no alimentes supersticiones». La palabra supersticiones abrió una puerta vieja en la memoria. Lucía dijo: «La oí en mi oído, no en el aire». Un silencio rompió su seguridad como vidrio finísimo. Javier dijo: «Ven al centro, te acompaño a hablar con alguien». Ella miró la mochila de Diego y supo que no podía alejarse. Lucía dijo: «No quiero dejarlo solo». La abuela habría dicho que el miedo crece sin testigos. La luz de mediodía golpeó el espejo sin devolver nada extraño. Lucía dijo: «Si escuchas llanto no respondas, prométemelo». Javier suspiró como quien pierde una discusión que no entiende. La llamada terminó, y la casa volvió a encogerse. En la grieta del azulejo apareció una línea húmeda nueva, como una vena. Lucía subió al cuarto de Diego con un cuenco de sal y un vaso de agua clara. La cama olía a niño y a libros cerrados. Lucía dijo: «Esto es por si sueñas feo». Colocó la sal en el alféizar y el vaso junto a una linterna. La abuela le enseñó esos gestos como quien enseña a atarse los zapatos. Diego dijo: «¿La señora puede entrar por la ventana?». Lucía tragó un no imperfecto. Lucía dijo: «Aquí mando yo». El reloj del cuarto marcó una hora imposible y volvió al tiempo correcto. Lucía se sentó y respiró con él hasta que el pecho se ablandó. El silencio fue un puente breve. Diego dijo: «Si me llama, te llamo a ti». Lucía besó su frente y dejó su mano ahí más tiempo del que debía. El cuarto quedó lleno de algo que no era fe pero se parecía. El vaso tembló lo justo para sonar punto conti. Al caer la tarde, Lucía abrió la caja donde guardaba cartas viejas. Entre papeles de olor dulce, encontró la nota de su madre con tinta azul. La frase final hablaba del río como de una deuda. Lucía dijo: «No me dejaste mapa, solo advertencias». La palabra deuda pesó hasta deformar las esquinas. En el patio, el desagüe dio un suspiro corto. Lucía cerró la caja con un golpe y apoyó la frente. El teléfono vibró con un mensaje de Javier que pidió pasar. Lucía dijo: «¿Mañana?».
Hoy no. La noche vino con pasos blandos. La luz del pasillo se hizo débil como si alguien la soplara. Lucía dijo, no te llevarás lo que amo. La casa no respondió, pero el aire pareció asentir con una tristeza antigua. El día terminó en una promesa de resistencia que no sonó segura. La primera señal llegó con los gorriones rehusando el alféizar. El pan se quedó intacto como si fuera piedra. Lucía dijo, no hay nada para vosotros hoy. Los pájaros miraron la casa y se fueron rectos. El aire se espesó, y la radio perdió emisoras como si el día se hundiera. Diego dijo, no quiero ir al cole. La voz tenía una arruga nueva. Lucía dijo, te llevo, y te espero cerca. En la calle, el vecino cruzó sin saludar, con los ojos clavados en el suelo. El mundo parecía haber aprendido otro idioma durante la noche. Un camión pasó, y el sonido se quebró, dejando un llanto de fondo que nadie comentó. Lucía dijo, vamos rápido. Diego apretó su mano hasta doler, y el dolor fue alivio. La puerta del portal tardó en cerrar, como si pidiera permiso a alguien invisible. El día tuvo luz pero no calor. En el colegio, Lucía esperó en el patio con un café frío y las manos quietas. Javier apareció con paso decidido y ojos que no encontraban el suelo. Javier dijo, estás pálida, ven conmigo. Ella resistió el impulso de abrazarlo y lo miró duro. Lucía dijo, anoche volvió. Él la llevó a un banco y habló de psicólogos y de pérdidas. Las palabras fueron ladrillos sin casa. Lucía dijo, no es duelo solamente. La fuente del patio dejó de sonar un momento y luego devolvió un chorro más oscuro. Javier dijo, es tu cerebro defendiéndose. El viento trajo un olor a río que no debía estar allí. Un profesor tropezó con nada y se santiguó rápido. Lucía dijo, si escuchas mi nombre desde el agua, corre. Javier sonrió sin humor. Y la sonrisa se fue como niebla. El café supo a metal. Al volver a casa, el espejo del pasillo devolvió dos Lucías un instante. Una parpadeó más tarde. Lucía dijo, no voy a jugar. Encendió el televisor para espantar huecos y encontró un documental sobre ríos. Cambió de canal y otro río apareció. La casualidad se volvió dedo. Lucía dijo, basta. Un vaso en la encimera se deslizó 1 centímetro y dejó un rastro claro. La nevera se detuvo y el silencio fue una campana. El teléfono sonó con número oculto y nadie habló al responder. Lucía dijo, si quieres algo dilo. El grifo empezó a gotear sin ritmo, como sílabas malditas. La casa bajó de temperatura con una educación terrible. Lucía respiró despacio para que no la oyera desesperarse. Un sollozo muy lejos llegó como por tuberías. Y ella cerró todos los grifos. Esa noche los amigos del grupo de mensajes dejaron de responder con bromas. Marta envió un audio y lo borró enseguida. Lucía dijo, no me dejéis sola. Nadie contestó, pero los 3 puntos parpadearon como faros rotos. El timbre sonó sin visitante. Lucía abrió con el interfono y solo oyó aire húmedo. La escalera olía a piedra mojada. Lucía dijo, no entres en mi nombre. La luz del rellano parpadeó como un ojo cansado. El vecino del quinto rezó detrás de su puerta. Un golpe leve vino del cuarto de baño, seguido por la risa de un niño que no vivía allí. Lucía dijo, te prohíbo tocarlo. El interfono emitió un lamento eléctrico que remedó un llanto. El miedo se hizo funcional, como una herramienta en la mano. Lucía cerró con todas las vueltas y apoyó una silla contra la puerta. El encuentro llegó sin anuncio, en el baño empañado. El espejo negó su rostro y dio un charco negro. Lucía dijo, no pronunciaré tu pregunta. El agua del lavabo empezó a girar en sentido contrario y bajó la luz como una cortina. Una voz usó la boca del desagüe y dijo su nombre con una ternura que no era humana. Lucía dijo, no te escucho. La voz replicó con un llanto que cabía en la palma. La bombilla vibró con zumbido de insecto grande. El borde del espejo sudó por dentro y escribió una fecha que dolía verla.
Lucía recordó el parto, el río cerca, la promesa de no volver de noche. La voz dijo algo que sonó a deuda, y la palabra dejó un sabor a hierro. Lucía gritó sin gritar. El baño se inclinó hacia el desagüe y todo el aire quiso salir por allí. Lucía llamó a la puerta de doña Remedios con los nudillos temblando y la voz guardada. El pasillo olía a alcanfor y a lluvia vieja. Doña Remedios dijo: «No pronuncies su nombre junto al agua». La frase abrió un cajón heredado. La anciana sacó una medalla oxidada y una vela pequeña. Doña Remedios dijo: «Tu abuela hizo un trato para salvar a tu madre». El aire perdió altura y dolió respirar. Lucía dijo: «¿Qué cobró el río a cambio?». La mujer miró una fotografía donde faltaba un borde. Doña Remedios dijo: «Prometió un hombre futuro si el río pedía precio». La palabra futuro cortó en diagonal el presente. Lucía pensó en Diego, y la sangre le hizo ruido. Doña Remedios dijo: «La deuda regresó con tu apellido». La vela encendió una llama baja que parecía llorar de lado. La anciana extendió sal y agua sobre la mesa como si trazara un mapa. El agua se movió sola hacia la sal y dejó un dibujo de río. Doña Remedios dijo: «Hay que cerrar lo prometido sin entregar al niño». Lucía sostuvo la respiración para que no se notara el miedo. Doña Remedios dijo: «El traidor en tu historia abrió la puerta». La palabra traidor encontró un rostro. Lucía dijo: «¿Quién supo del pacto y cayó?». La anciana señaló la medalla con dedos que sabían temblar. Doña Remedios dijo: «Alguien de tu sangre vendió silencio por vergüenza». La luz del patio entró fría como hospital. Lucía dijo: «No voy a obedecer a la deuda». El vaso crujió sin romperse, como si negara. Doña Remedios dijo: «La Llorona juzga, no negocia». La sal se humedeció y dibujó una inicial. Sergio llegó con olor a colonia barata y prisa que no miraba a nadie. Sergio dijo: «Solo vengo a ver al crío». La frase sonó a coartada vieja. Lucía dijo: «No entras mojado». El paraguas goteaba como si hubiera venido del río. Sergio evitó la foto de la abuela con cuidado teatral. Doña Remedios dijo: «Tarde para cortesías». Sergio sostuvo la medalla y perdió color. Sergio dijo: «No era para tanto. Solo era un susto a tu madre». La palabra susto supo a mentira. Lucía dijo: «Abriste la puerta por miedo y orgullo». Sergio miró el suelo como quien ve un remolino. Doña Remedios dijo: «La deuda come cobardes primero». El pasillo pareció más largo que la casa. Sergio tragó y no fue agua. La verdad se abrió como un sobre mal cerrado. Sergio dijo: «Prometí un nombre si nos dejaba en paz cuando mamá estaba muriendo». El aire se volvió fino y cortante. Lucía dijo: «Te escuchó el río». Doña Remedios cerró los ojos como quien apaga un coro. Sergio dijo: «No pensé que la deuda cruzara años». La palabra años pegó en la foto de Diego como una mosca. Lucía dijo: «No volverás a acercarte sin decirlo todo». El desagüe del patio respiró hondo, y la casa respondió con humedad. Doña Remedios dijo: «El juicio vendrá al agua, no a la puerta». Lucía guardó la medalla en el bolsillo como un fuego pequeño. Sergio dijo: «No quise vender a nadie». La negación no tuvo muebles donde sentarse. La noche pidió paso y nadie se movió. Doña Remedios dispuso un camino de sal hacia la puerta y dejó agua limpia en un cuenco. Doña Remedios dijo: «Esta noche hablará contigo si la nombras sin miedo». La palabra miedo cayó como piedra en lago. Lucía dijo: «No diré su nombre, diré el mío». Sergio retrocedió hasta la sombra del pasillo. Doña Remedios dijo: «Tendrás que presentarte ante el río». La frase pesó como promesa de hierro. Lucía miró la ventana y vio la noche afilarse. Lucía dijo: «Iré al puente viejo y cerraré lo que otros abrieron». El silencio aprobó con una respiración corta. Sergio dijo: «Vas a matarte». La anciana respondió con un gesto antiguo que parecía bendición y advertencia. «Continuo. Y advertencia».
La vela sopló su propia lágrima. El puente viejo esperaba con el río crecido y un frío sin viento. Lucía llegó con la medalla y una linterna que no prometía nada. Lucía, dijo. Soy Lucía, no vengo a negociar. El agua respondió con un llanto grave que tocó los tobillos del aire. Doña Remedios se quedó atrás rezando en voz baja, como quien cose un borde. Sergio no vino. La noche miraba sin párpados. Lucía dijo, devuelve lo que no es tuyo. El río alzó un olor a jacinto muerto y abrió un hueco de silencio. La voz de mujer se acercó desde todas partes. La Llorona dijo, dame el nombre que me prometieron. Lucía sostuvo la medalla hasta marcarse la piel. Lucía dijo, no te daré a mi hijo. La linterna titubeó. El puente pareció inclinarse hacia el agua. El llanto tomó forma y caminó sobre la piel del agua sin hundirse. La Llorona dijo, la sangre paga deudas que la lengua promete. La frase tenía filo de vidrio. Lucía dijo, la promesa no fue mía. Doña Remedios murmuró un rezo roto que hacía de hilo. El agua subió un palmo sin tocar la orilla. La linterna cayó y rodó como un ojo cansado. La Llorona dijo, tu nombre es el puente, tu hijo es la puerta. Lucía apretó la medalla y sintió un calor imposible. Lucía dijo, yo cierro, no él. El río mostró rostros que parecían recuerdos de otros. Doña Remedios dijo, pide juicio, no piedad. La noche sostuvo la escena como una sala. El juicio empezó con nombres que no eran de allí. Voces de madres rotas llenaron los huecos del puente. Lucía dijo, si cobras, cobra de mí y acaba. La Llorona guardó silencio como quien prueba el peso de una palabra. El agua golpeó los arcos y subió un olor a hierro. Doña Remedios dijo, rompe el vínculo con tu apellido y ofrece otra cosa limpia. Lucía buscó qué quedaba que fuera limpio. Lucía dijo, te doy mi memoria de miedo si dejas en paz su nombre. La noche hizo un ruido pequeño, como una costura al ajustarse. La Llorona dijo, el miedo se regenera. Lucía respondió sin aire. Lucía dijo, entonces te doy mi voz cuando él me llame. No pares, apetón basete basalen te acaben pinto. Paz. No. Cuando él me llame. La frase dejó un hueco en su pecho. La Llorona se acercó hasta que el frío tuvo dedos. La Llorona dijo, tu voz por su nombre. La balanza sonó justa y cruel. Lucía dijo, mi voz y su nombre queda cerrado para ti. El río guardó la propuesta como quien oculta un arma. Doña Remedios dijo, sella con sal y sangre leve. Lucía pinchó su dedo y dejó caer una gota en la medalla. La gota ardió y dejó un círculo oscuro. La Llorona dijo, acepto si me miras sin parpadear. La mirada era un filo que pedía alma. Lucía dijo, mírame tú cuando te nombre lo que eres. La noche se tensó como cuerda mojada. El puente emitió un crujido final. Lucía levantó la cabeza y sostuvo la mirada del agua, como quien sostiene una puerta contra viento. Lucía dijo, no me arrebatará su nombre. La Llorona alzó el llanto hasta quebrar los bordes del sonido. El río pidió un paso, y no lo tuvo. Doña Remedios dijo, ahora. Lucía lanzó la medalla al centro negro y pronunció su propio nombre 3 veces. El eco regresó sin llanto. La Llorona dijo, te llevaré la voz cuando te llame. La frase dejó un hueco sordo tras los dientes. Lucía dijo, que así sea, pero él no te oirá jamás. El agua descendió un palmo. La noche dejó caer su hombro. El puente no inclinó ya hacia nadie. La deuda cambió de dueño y dejó marca. La mañana llegó sin victoria, solo con calma cansada. Lucía abrió la ventana y el río quedó lejos, pero presente. La voz le pesó en la garganta como si hubiese dormido en sal. Lucía dijo, hoy desayunamos juntos. El sonido salió opaco, como si viniera de un vaso. Diego sonrió con dientes de leche y sombras nuevas bajo los ojos. Diego dijo, soñé que te llamaba y no podías contestar. La frase le atravesó con un escozor leve.
La casa no olía a humedad, pero las juntas del suelo seguían brillando. Lucía, dijo, cuando oigas agua hablando, llama mi mano, no mi nombre. El niño repitió la instrucción con seriedad de adulto pequeño. La taza vibró lo justo para que el café hiciera ola. Una paloma probó el alféizar y se quedó. Lucía pensó que la deuda había cambiado forma y horario. Lucía dijo, hoy iremos despacio. La palabra hoy fue ancla y carga. El silencio respondió, pero no en su idioma. Javier llegó con una bolsa de pan y disculpas atadas al asa. Javier dijo, no supe qué hacer, pero estoy aquí. Lucía lo miró como se mira una orilla después del susto. Lucía dijo, no necesito perdón, necesito memoria. Él dejó el pan como quien deja ofrenda. La radio encontró una emisora con guitarras limpias. Javier dijo, si te quedas sin voz, hablaré por ti. Lucía asintió con una gratitud que dolía. Diego dijo, tío Javier, hoy no vamos al río nunca. La palabra nunca tuvo ritmo de promesa infantil. Javier evitó mirar el desagüe y falló. Lucía dijo, no pronuncies mi nombre si el agua te llama. Él repitió despacio mordiendo cada sílaba. El día avanzó con pasos más humanos. La casa aceptó su peso. Las paredes dejaron de brillar, aunque seguían recordando. Sergio apareció al anochecer, sin cuchillo ni excusas útiles. Sergio dijo, no dormí pensando en lo que dejé abierto. La vergüenza le cambió la espalda. Lucía dijo, cierra con actos, no con palabras. Él sacó una llave vieja que no encajaba en ninguna cerradura. Doña Remedios llegó detrás con una bolsita de hierbas. Doña Remedios dijo, el perdón es sal, no perfume. Sergio dejó la llave en la mesa y se le humedecieron los ojos. Diego asomó desde el pasillo y no se acercó. Lucía dijo, te verás con él con claridad, pero no decidirás por él. Sergio asintió con torpeza, como si la cabeza pesara ríos. La noche olió a tierra. Las ventanas devolvieron caras normales. La casa no expulsó a nadie, pero tampoco abrazó. Esa noche, la voz de Lucía comenzó a irse por momentos como luz que parpadea. La llamada llegó desde el grifo del baño, apenas un vapor con intención. La Llorona dijo, te llamo, ven. Las palabras cayeron al suelo y rodaron hacia el desagüe. Lucía dijo, aquí estoy, pero mi casa no es agua. La respuesta se llevó medio aliento. Diego golpeó la puerta con manos pequeñas. Diego dijo, mamá. El sonido le clavó una campanada dulce y peligrosa. Lucía dijo, no digas mi nombre, dame la mano. El pacto mostró los dientes y luego retrocedió. La bombilla dejó el zumbido. El espejo solo fue espejo. El desagüe devolvió aire sin historia. La noche cerró la ventana desde dentro como un gato cansado. Al amanecer, Lucía llevó a Diego al río desde la distancia segura del mirador alto. No buscó milagros, solo una línea. Lucía dijo, hoy no decides por ti el agua. Diego lanzó una piedra que no pidió permiso. El sonido fue normal y precioso. Javier se mantuvo cerca, con café tibio y ojos atentos. Doña Remedios dejó flores en una barandilla y no rezó en voz alta. Sergio llegó tarde y se quedó atrás. Lucía dijo, aquí termina lo que empezó, sin mí. El río siguió, pero no la llamó. El viento les repartió el olor a jacinto y a hierro, un resto de memoria. Diego dijo, me sé las reglas. La palabra reglas sonó menos cruel. El día se abrió como un párpado que decide ver. Los días siguientes no trajeron portentos, solo cansancio bueno. Puntos en la cara están así o nace la secararon. Kika nagada, carece en calafante. Lucía volvió a la rutina como quien regresa de una guerra sin medallas. Lucía dijo, la casa es mía, aunque recuerde. El eco no contestó. Diego aprendió a lavar sus manos sin jugar con el chorro. Diego dijo, las voces no mandan. Javier le enseñó a cambiar una bombilla y a escuchar pájaros. Doña Remedios pasó con sopa y chistes breves que no se derrumbaban.
Sergio trabajó en silencio arreglando una bisagra que nadie pidió. Lucía dijo, si volvemos a tener miedo, lo diremos en alto. La frase cabía en la cocina y en los bolsillos. El reloj caminó sin saltos. Las cañerías hablaron idioma de metal y costumbre. La paz fue una mesa con migas y un vaso que ya no vibraba. Una tarde nublada, Lucía encontró la medalla en la orilla del fregadero, seca y ajena. No debía estar allí. Lucía, dijo, no te invité de vuelta. El metal pesó distinto como si llevara lluvia por dentro. Diego corrió por el pasillo con un avión de papel y dejó una risa que aligeró. Javier dijo, si algo vuelve, no lo alimentes. Ella guardó la medalla en una caja sin carta. Doña Remedios dijo, los ríos recuerdan, pero también se cansan. La frase dejó una paz vigilante. Sergio no llamó ese día. La ventana mostró una nube como un pañuelo y luego nada. Lucía dijo, aguanta. Casa. El grifo respondió con un hilo claro y normal. El día terminó sin notas raras, salvo la certeza de que algo aprende. Esa noche, Lucía soñó sin agua por primera vez. Caminaba por una calle con farolas que no lloraban. Lucía dijo, voy a hablar sin que me llamen. En el sueño, su voz era firme y clara. Al despertar, un hilo de silencio le quedó pegado a la lengua. Probó a decir su nombre y salió entero. Probó a decir el de Diego y la garganta se hizo nudo prudente. Lucía dijo, no te pronunciaré cuando no conviene. El pacto respiró desde lejos como un animal que duerme pero oye. El espejo devolvió su cara con ojeras de paz. El pasillo olió a polvo bueno. En el patio, el desagüe guardó su secreto. Y el reloj marcó una hora sin heridas. El golpe final vino con un encargo simple. Diego trajo del colegio una tarea. Grabar una voz querida. Diego dijo, ¿puedo grabarte ahora? La alegría se mezcló con un aviso. Lucía dijo, te regalo mi voz cuando tú la pidas, no cuando el agua la reclame. Prepararon el móvil sobre la mesa. La casa se hizo estudio breve. Lucía dijo su nombre y una canción corta sin río. La grabación quedó tibia y limpia. Diego aplaudió con palmas pequeñas. Javier sonrió desde la puerta. Doña Remedios hizo un gesto de buen augurio. Sergio, al fondo, inclinó la cabeza con culpabilidad útil. El momento fue una isla encendida en la tarde gris. Cuando todos durmieron, el móvil de Diego reprodujo solo la última pista. La voz de Lucía sonó desde el altavoz con un eco que no estaba en la cocina. La Llorona, dijo, ya la tengo cuando me llames. La frase entró en la casa sin mojar nada. Lucía abrió los ojos en la oscuridad y supo que el trato no era jaula, solo acuerdo vivo. Lucía dijo, no te llamaré nunca. El silencio se dobló como un pañuelo guardado. Desde la calle llegó un silbido de aire, no de agua. El río siguió su curso fuera del sueño. La pantalla se apagó sola. En la penumbra quedó un hueco que parecía un ojo, y nadie lo miró.